جريدة المغرب في عددها الصادر لليوم خميس 23 نوفمبر: صفقة تبادل الأسرى بين المقاومة والاحتلال، انتصار رمزي بعد 47 يوم من الحرب في غزة، هدنة ال4 أيام هل تمهد لنهاية الحرب؟ في صفاقس تجمع نقابي ووقفة احتجاجية على خلفية إيقاف العوادني و4 نقابيين، اتحاد الشغل يرفع لاءاته ضد المحاكمات النقابية. كيف نقرأ في جريدة الشروق: تدقيق في الشهائد المزورة، آلاف الانتدابات بلا ملفات، تنشط بين تونس وبريطانيا القصة الكاملة لسقوط مافيا تبييض الأموال، حماس تتحدث عن نصر للمقاومة، إسرائيل ترضخ للهدنة، إطلاق سراح أسرى وإدخال الوقود، هكذا حسم السنوار مفاوضات الهدنة، تحسبا لغدر الصهاينة، يد المقاومة ستبقى على الزنات. نقرأ زيادة: منظمة الأعراف متهمة فساد رجال أعمال، من المسؤول؟ وزير الخارجية في البرلمان: عبارة الشو تثير توترا وانسحابات. نقرأ زيادة جريدة الصباح: نبيل عمار يقول: منحنا الأولوية لاسترجاع الأموال المنهوبة ولن نكون حارسا لغير حدودنا. في غزة في الصفحة 10 نقرأ: ماذا بعد الهدنة وتبادل الأسرى؟ يعقد هيئة الإدارية اليوم اتحاد الشغل في عين العاصفة، بينهم أئمة ومنتمون للتعليم العالي، 26 نقابي في أروقة المحاكم بين محالين وموقوفين. نقرأ زادة ريم محجوب تقول للصباح: لهذا قد يكون الرئيس القادم لآفاق تونس من خارج الحزب. اليوم ملف التآمر أمام دائرة الاتهام، والأسبوع المقبل ملف التسفير أمام القضاء. نقرأ زادة تزامنا مع فرض أوروبا معايير صارمة، ابتكارات ومنظومات تكنولوجيا تونسية للحد من الكربون وتطوير سلاسل التوريد. شكرا لك كمال هاني. نمشي مع الصحافة اليوم. اليوم صباح الافتتاحية: هدنة مؤقتة، من المستفيد؟ غزة وفي 24 ساعة نحو 200 شهيد، منهم 52 من عائلة واحدة. بعد مجازر أودت بحياة أكثر من 14,000 شهيد وآلاف الجرحى والمفقودين، هدنة غزة مؤقتة حذرة وغير مضمونة. نقرأ: وإذا في خضم تحولات اجتماعية ضاغطة على التوانسة، متى يستعيد الاتحاد صوته العالي؟ السوناد عدت 71 تدخلا بكلفة جملية تناهز 44 مليون دينار، هل تكفي لمجابهة الجفاف والنقص الكبير في المياه؟ أحمد بن مصطفى السفير السابق والباحث في القضايا الاستراتيجية للصحافة اليوم: إعلان الهدنة في غزة نكسة لإسرائيل وأمريكا ومكسب للمقاومة الميدانية. Le temps نقاو la une اليوم الصباح: les droits de l'enfance broyés dans les inégalités régionales, tout faire pour conjurer cette malédiction. Accord entre la résistance palestinienne et l'occupant israélien, 4 jours de trêve et un premier échange de prisonniers. Quand l'information coûte une vie, dernier bilan du génocide, 14 180 martyrs dont 65% d'enfants, de femmes et de personnes âgées. 3 bébés prématurés tués à l'hôpital Kamal Adwan, près de 200 enfants palestiniens actuellement dans les geôles israéliennes. نقراو ايضا على une متاع لو temps: chèque sans provision, la dépénalisation c'est bien, des règles prudentielles c'est mieux. هكا تكتب le temps. Révision des examens trimestriels et cours particuliers pour qui? Santé, stand périmé: où en sont les investigations? Humeur, les Tunisiens seraient-ils des pervers narcissiques? هكا معناتها باش تتسائل زهور حرباوي. PLF 2024, les réserves de l'UTICA. نقراو ايضا vers EST ESS 17h, silence on se prépare. نذكروا هذه مقابلة في إطار رابطة أبطال أفريقيا Champions League. Après Malawi-Tunisie 0-1, une victoire en trompe-l'œil, l'arbre qui ne doit pas cacher la forêt. L'édito متاع le temps en un accord parfait, تكتب سامي حرار. La vie culturelle, cinémathèque tunisienne, s'emmène entre cinéma et écriture. S'emmène entre cinéma et écriture. نختموا مع la presse. La presse نقاو la اليوم الصباح: trêve annoncée à Gaza, premier cessez-le-feu et échange de prisonniers. Le chef du gouvernement reçoit Terry, directeur de Huawei pour l'Afrique du Nord, innovation et transfert technologique entre la Tunisie et la Chine.
نقراو أيضا Conseil d'affaires tuniso-africain soutenir l'internationalisation des entreprises tunisiennes. Société tunisienne de l'électricité et du gaz, succès de l'interconnexion électrique entre la Tunisie, l'Algérie et la Libye. Climat des affaires, les hommes d'affaires ne sont pas tous fraudeurs ni voleurs. Faute du budget du ministère de la Justice 2024 pour une nouvelle approche de la pénalisation des chèques sans provision. Vote du budget du ministère de la Justice 2024 pour une nouvelle approche de la pénalisation des chèques sans provision. Débat budgétaire, le Parlement vote le budget du ministère des Affaires étrangères. نقراو أيضا l'éditorial à la presse en UN austérité et rationalité. Le ministre de l'Intérieur au Parlement, généralisation de la vidéosurveillance dans les zones prioritaires. Enfin, la liste des traitements à la charge de l'ACNAM, dapagliflozine. Diabétique, ça pourrait changer ta vie. Voilà. Un festival international de la poésie à Tozeur vers l'infini et au-delà pour briser les frontières culturelles. أيضا اليوم صباح éliminatoire mondial 2026, l'équipe de Tunisie bat à la peine le Malawi. Heureusement qu'il y a des pénaltys. يكتب Kemel Rattas, satisfait mais pas fier. Fait l'international crime contre l'humanité, le cri d'alarme de la patronne de l'UNICEF. نمشي والآن مع